Sige. Hi guys! Hi guys! Mag-English po kami ngayon. May English kami ngayon. Nano ang English ang balay. House! Wala yung tingog. House! San kuan English. ayam. Dog! San misay. Dog! San misay. Cat! Sudah. Cat! San kabayo. Horse! Horse! Sudah jud. Horse! Horse! San kuan. San kambing. Goat! Sudah. Goat! Goat! San isda. How? Ami. Pagpila na. Bat. Fish. Fish. San dagat. Nano ang English san dagat. Si. San irong. Nose. San tango. Tit. Pagtuhal. Singgot tit. San talinga. Hair. Air. Hair. Sa buhok. Hair. Hair. Sa olo. Head. Head. Sa kamot. Head. Sa mata. Kuan. Tit. Eyes. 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 Sa Tupoy. Tupoy. sa bata. Tupoy. Tupos. Sa bata. Kid. Kid. Sa Tupos ma. Antos tupos. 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 Antos tupos. san Tupos. san pato. Dap. Dap. San manok. Kuan. Ati labaran. Chicken. San bunay. Egg. Egg. Paratay ka ako. Paratay. San dila. Paratay ka tang. Sa tapos. Apo tayo pa. San tango. Kumana ito na tango. Mana. Upo. An bintana. House. Ay, Win, window. nana to? Window. San portahan. Kuan. Ha? Bintan doaw sa portahan. Window. Door. Eh, window man. Portahan. Window. An bintana window. Oo, ang bintana. Hi guys. Salamat. Salamat guys. Love you. I love you.